Чӑваш кӗнеке издательстви кӑларнӑ тепӗр кӗнеке патшалӑх премине илме пултарать. Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен вулавӑшӗнче Дмитрий Поздеев ҫыравҫӑн ҫӗнӗ хайлавӗсене пахаларӗҫ. Поэт, ҫыравҫӑ, техника наукисен кандидачӗ, спорт мастерӗ, Раҫҫей, Чӑваш Ен ҫыравҫисен пӗрлӗхӗн пайташӗ, тӗрлӗ преми лауреачӗ ку пӗтӗмпех Дмитрий Поздеев пирки. Пултаруллӑ ҫын пур ҫӗрте те маттур тесе халӑхра ахальтен каламан. Ҫул ҫӳревсене тухма юратаканскер хӑй пурнӑҫӗнче Дмитрий Поздеев ҫӗршывӑн мӗнпур регионӗнче пулса курнӑ. Вӗсем вара нумай сахал-и 85. Ҫапла ҫитсе килнӗ кӗтессен илемпе хӑйне евӗрлӗхне сӑвӑ урлӑ вулакан патне ҫитернӗ. Юратнӑ Раҫҫее халалланӑ кӗнекере Сахалин, Алтай, Байкал, Мӑнаҫлӑ Кавказ, Тарават Урал таранах ҫырса кӑтартнӑ. Вӑл е ку тӑрӑхра пурӑнакансене те ҫӑмӑл та илемлӗ чӗлхепе сӑнласа панӑ. Сӑвӑсемпе паллашнӑ хыҫҫӑн пӗр шухӑшламасӑр ҫул ҫӳреве тухас килет. Пӗчӗккисем пирки те манмасть Дмитрий Поздеев, шӑпӑрлансемпе аслӑрах классенче вӗренекенсем валли те сӑвӑсем шӑрҫалать. Ҫапла тавралӑха сӑнласа ӑна хаклама вӗрентет. Вӑл ҫеҫ те мар, пӗрремӗш утӑмсем, пӗр-пӗрин хутшӑнӑвӗсем, ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-туйӑм тивӗҫӗсем, туслӑхпа юрату пирки сӑмах ӑсти пурте ӑнланмалла, чуна пырса тивмелле ҫырса кӑтартать. Ман шутпа, Дмитрий Поздеевӑн кӗнекисем патшалӑх премине илме тивӗҫ. Унӑн кӗнекисем ачасене пурнӑҫра тӳрӗ ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ, тӗрӗс ҫул ҫинчен пӑрӑнма, пӑрӑнасран сыхласа хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.